Kéné kangguang ayah. Pernah jok-jok. Hanya ST, bareng masih ST. Sisan-sisan bunga. Aduh. Nah, kan kanggo masih. Rasa tuh cok binjing, nah. No, masih, nah. Nyén sih, nah, nah. Lemah, né dadi tukang sengsoh. Cek, aduh. Cek pedem né. Yan. Mai, maya di dalam kuning, kena cupak. Benar. Dadi pragina pedang né. Aduh. Ini, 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 saru né. Wih, sekongkong, wih, né maraya. Cek keren-keren. Tepuk tangan aja, buat panu, bener apa né? Kita masuk lu orang. Lah. Ah, kelompok. Tepuk tangan buat penabuh. Pakai né, penonton né. Wah, yang putih. Langsung ket. Sana nyangket. Nah, ini mani-mani tuh jalan lo sesat itu. Yang lain itu namanya apa orang? Macam salut aja penonton. Wih. Ini rame nih sama. Hai guys. Wah, roket yang mengkau yo. Aduh. Om Swastiastu. Pak Protokol nonton yang tuh. Mela dia. Kambing dong serenteng kami. Tapi ngobak mesti batu wasi. Terus, mulai jam 7, Payas. Pele jani ya. Payas man. Kalau ada orang, ini bagus. Aduh, mapayas orang bagus, selesai mapayas, engken ya. Mapayas orang bagus, asli sih. Mana nekat nih purosa. Wih, ini ya, bagus saja. Wih. Wih, yang saja. Ini jenang colok Pikachu. Goblok itu. Ken lantang jeredok sejak tah kene kan. Aduh, kene nih. Aduh. Tukang gitar. Gitar, gitar. Aduh. Ini buka. Yang ini. Aduh. Apa orang bene? Ada nih ke kolong ini. Iya, iya, lek, iya, banyak muni, coy laku. Ler, betul laku, Ler. Anu kolongno. Lén malu. Oh, macam apa, Pak? Raja apa kal pesu né? Hah? Raja apa kal pesu? Oh, kan malu. Jelék, pendek. Hah? Jelék, pendek. Jelék, dah. Pendek. Pendek kan oké. Pendek kan oké. Pendek kan oké. Oh. Men bagusné apa? Bedik masih. Apa bagusné? Bedik kencang. Aduh. Aduh, alasan sing ngalih saya pak-pak kéné, kata. Aduh. Sing ya bagus cara jasmara. Jasmara tepén Medan. Aduh, harus repot AC gitu. Marah cang demen. Bencing orang. Coba satu jadi mana orang kita-kita. Sebab dah sing. Menékén. Kedang gesang, eh. Kedang, kedang, dah. Kedang, dah, dah. Oh. Menékén. Yang kedang, ke mana kedang? Gitu. Oh. Nyasan. Nyong. Nyong aja. Oh. Ulir nyén aja. Oh. Aduh. Aku kenal. Ada yang belum bayar. Aduh. Nah, jani tes. Tes apa nih? Paling benda terkecil. Benda terkecil? Apaan itu? Bahasa Inggris, Ci. Bisa. Ya. Ya, paling kecil. Copet. Apa, Bin? Yang kamar kecil. Toilet. Apa? Cang dua. Yang mata tuh bedik-bedik. Kelet, kelet. Eh, jangan ada satu. Bedik, mata bedik-bedik, kelet, kelet. Ada jorok, Ci. Jorok, sing. Ini mau nyincin apa? Aduh. Mana sih, kan? Gede. Jorok nih, nih, nih. Bin? Apa, Bin? Cang tes. Beli tes, Cang, eh? Tes, Cang. Les ke bentuk itu. Bisa beli bahasa Indonesia. So. Tes. Cang, apa bahasa Indonesia nih? Saya. Sugih? Kaya. Bojong. Monyet. Cang sugih bojong. Saya kaya monyet. Dua. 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 Terus menilai. Satu, satu, pidana. Ulang, ulang. Cang bahasa Inggris, eh, bahasa Indonesia. Saya. Sugih. Kaya. Bojong. Monyet. Cang sugih bojong. Cang sugih bojong. Cang sugih bojong. Oh, sana, sana. Kaya, kaya monyet. Pas. Ini pas, Ranji. Pas betul beli cara bojong. Oke. Cang. Bah. Lolé otak. Bin, Bin. Bin, Bin. Apa, Bin? Ada belum, Bin, Bin, apa? Aduh, cekok pasang nih. Aduh. Aduh, nak buah kalau menjepit, noh. Sing dah ngadok nih. Bin? Ini kita. Oh. Gas, gas cara kena surya, kan? Cek. Boleh tulis, sono payah, cek, saya banding menggagas, cek. Saya banding menggagas. Ayo. Keren, kan? Pasang jelek, kan, ini, nih. Lah, jadi bagus, seneng kita. Menurut cang bagus ya. Saya tawang menurut penonton. Menurut cang engkén. Menurut beli engkén. Menurut cang, eh? Oh. Nah, jeleknya kan cang. Eh, mati beli cang. Ah, manul ya. Loh, tadi dulu. Apa orang? Kéweh jani idup di gumi. Kéweh? Oh. Oh, renang kéweh. Nyemak gaé kéné liu né ngomong. Oh. Nyemak gaé to, bin liu né ngomong. Bin liu né ngomong. Oh. Ajan bes liu ada macemumut di gumi. Liu macemumut, eh? Liu. Cang lah mumut besik gén, yén kurang cang wong lah. Foto bet. Kéné lén dong. Duur né lén ngene. Terus sih bungut nong. Ngene gedé aja, ini malu aja doang. Aja. Cuman, engkén ki macam anu. Si malu. Si malu. Bungut kompor. Wih, ada bungut kompor? Ada. Kayaknya ada bungut kompor, ya? Bungut né demen manas-manasin timpal. Méh, bahaya, aduh. Béh, bén mana ya ada bungut kompor jak masak né. Masih beli gas. Oh. Bén, bén, bén. Bungut gebuk. Bungut gebuk. Pas mana, Bang? Tunggu ya. Nah, mana ikan bungut gebuk? Bungut ané nglebih-nglebihin kén né ada. Nglebih-nglebihin kén né ada, kéné? Man berarti ya? Man. Oké. So, bén, bén, bén. Né si duri. Heeh. Bungut klakson tronton. Keren nih, nggak bungut klakson tronton. Engkén munyin klakson tronton? Mamunyi kapah. Hah? Munyiné bedik. Hah? Nyakitan kena. Main kéto bungut beli beli. Kéto? Ah. Man, bén, bén, ini. Né si duri. Né paling luung. Né paling luung. Apa ada? Bungut sunari. Bungut sunari. Ah. Engkén bungut sunari. Eh? Tapi yén cara jani. Hah? Cak kéweh ngalih bungut sunari. Kéweh ngalih bungut sunari. Oh. Engkén ané. Liu di gumi né jani. Cek bungut sangut ya. Bungut sangut? Oh. Engkén bungut sangut. Demen ngadu domba timpal. Gitu. Nah, dah bukti ya, Bro. Hah? Ada raga dini di tepi segara. Hah? Dan gelah geginan mancing. Hah? Dadi pendéga. Gelah iraga panua, badan pan betung lan men. Dija ya lakunané? Po, ai po. Miau.